preokupa mós katak iha parte judisiál ne'e iha kestaun lubuk ida ne'ebé maka presiza atu bele hadi'a iha futuru maka oinsá atu hadi'a sistema judisiál sira iha ne'ebá. Nune'e hosi adjuntu na'in-tolu ne'e bele hadi'a di'ak liu setór ida-ne'e, tanba setór ne'e sai preokupasaun ema hotu nian. Tanba iha kazu barak mak tama iha ne'ebá pendente, iha kazu balu to'o agora ne'e seidauk iha klareza, ho tan ai sira-ne'e bele iha sira na'in-tolu, adjuntu na'in-tolu ne'e sei ajuda tan Prokuradór Jerál bele prosesa atu bele aselera prosesu kazu sira iha ne'ebá. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina rua nian, ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá iha informasaun haat, primeiru maka suspeitu oho Dodi hetan ona, hatán ona iha Ministériu Públiku. Tuirmai tribunál julga tuir oráriu ne'ebé marka. Dehan mak estudante UNPAZ tara an hein prosesu autópsia, no ikusliu polísia detein suspeitu deskonfia na'ok labarik. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Sidade Krime nian maka suspeitu oho Dodi hatán ona iha Ministériu Públiku. I konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, informasaun ida-ne'e atu follow up ba iha kazu sira ne'ebé akontese iha sábadu liubá, liuliu kazu oho matebian Dodi ninian. Kazu ne'e agora tama ona iha Ministériu Públiku, la kleur tan sei iha desizaun, ida-ne'e ohin prosesu ida tanba iha evidénsia sira ne'ebé forte, ho ema sira ne'ebé komete klaru katak prosesu ne'e la'o lalais ona iha tribunál, iha para liuliu iha tribunál. Ne'ebé ita hein informasaun ne'ebé para ita-nia leitór sira atu akompaña mós ita situasaun liuliu iha kazu ida oho Dodi ninian. Tuir informasaun katak ohin ne'e sei iha desizaun ba iha kazu ida-ne'e nian, sei iha serteza ba kazu sé maka autór ba kazu oho Dodi. Oke. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina Sidade nian, ita kontinua ba pájina haat, ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora, iha ne'ebá informasaun iha tolu, maibé informasaun hirak-ne'e sita husi Ajénsia Notisioza. Ita kontinua ba pájina lima, ho nia rubrika Saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka ambulánsia la sufisiente, família hulan pasiente. Tuirmai CVTL selebra loron espíritu umanitáriu. Tuir tan mai husi Marsu to'o Abríl pasiente 14.447 vizita emerjénsia. No ida tan maka Hospital Nasionál Guido Valadares kontinua rejistu kazu dengue. Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Saúde maka ambulánsia, família hulan pasiente. I tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina Saúde nian? Sin, informasaun ne'e, ne'e la'ós, ne'e faktus ne'ebé akontese, la'ós foin akontese, maibé akontese beibeik ona iha rai-laran. Loos. Kuaze iha munisípiu, iha postu administrativu sira la iha ambulánsia, hodi liuliu ba ambulánsia ne'ebé atu tula mate. Nune'e problema ne'ebé mós dala ruma ita-nia komunidade sei levanta beibeik, maibé to'o agora seidauk iha atensaun husi ita-nia governu, hodi koloka, hodi distribui fasilidade sira hanesan ne'e ba iha postu administrativu sira. Ita haree katak iha postu administrativu sira kuaze ke la iha ambulánsia, tanba ne'e mak kuandu ema mate, moras ka, tenke hulan de'it. Balu tula ho gerobak, balu família mak hulan de'it lori to'o ospitál. Mate, nune'e mós mate. Atu bá hakoi tenke hulan de'it, tanba la iha, saida, kareta, ambulánsia. Iha parte ida dala ruma ambulánsia iha maibé estrada atu asesu ba. Kestaun, ne'e mós kestaun hotu. Kestaun atu bá semitériu sira-ne'e la iha estrada, la iha kondisoens. Iha ambulánsia ne'e atu bá mós iha difikuldade uitoan, ida-ne'e mak sai mós hanesan impedimentu ba iha ambulánsia nia sirkulasaun atu bá to'o iha fatin sira-ne'ebá. Oke, di'ak, ne'e mak informasaun iha pájina Saúde nian, ita kontinua ba pájina neen ho nia rubrika Ekonomia. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka estranjeiru sai to'os-na'in iha Timor-Leste. Tuirmai fa'an bandeira buka osan ajuda ekonomia família. No ikusliu maka setór turizmu alternativu reseitas ba Estadu. Liuhusi informasaun tolu ne'e, informasaun ekonomia nian maka estranjeiru sai to'os-na'in iha Timor-Leste. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Sin, informasaun ne'e, informasaun ida ne'ebé atu fó ba ita-nia sosiedade, ita-nia ukun-na'in sira, katak estranjeiru la'ós mai atu domina de'it iha parte komérsiu nian, maibé komesa tama ona to'os. To'os, ita bele dehan katak maioria povu ne'e moris ho to'os, Maibé na realidade ita mós fó fatin ou espasu ba mós ema estranjeiru atu mai tama iha to'os. Ita la hatene nia intervensaun sira-nian, envolvimentu sira-nian iha, sira iha to'os ne'e oinsá. Maibé klaru, ida-ne'e sai hanesan ameasa ida ba ita-nia to'os-na'in sira, liuliu povu Timor-Leste, maioria ne'ebé moris ho to'os. Ha'u hanoin ida-ne'e governu tenke tau matan, ne'e hanesan informasaun ida atu governu mós bele sama, toma atensaun ba iha ne'e. Ita se parte sira mai, estranjeiru sira mai atu investe iha parte to'os nian, entaun ne'e ita presiza atu simu, tanba sira mai ho teknolojia sira ne'ebé atu transforma ita-nia agrikultór sira. Ne'e mós bele sai hanesan modelu ida ba ita-nia agrikultór sira atu bele banati tuir. Maibé se karik sira mak mai atu domina ita-nia rai, para esplora ita-nia rai, hodi halo to'os, para depois para fa'an fali ba ita-nia komunidade sira, atu bele sai mós produtu ne'ebé bele esporta, ha'u hanoin ida-ne'e presiza, tanba ita agora daudaun hasoru problema dezempregu, ita joven barak oras ne'e halai ba liur, sira ne'ebé ba iha liur mós la'ós servisu área seluk, barak liu halai ba iha servisu to'os ninian. Enkuantu ita iha rai, ita iha Timor-Leste, ita rai barak abandonadu, ita fó estranjeiru maka esplora, depois ita la iha aproveitamentu ba ita-nia, ita lakohi investe iha área sira-ne'e para hodi emprega ita-nia timoroan sira, joven sira ne'ebé maka ne'e, loke mós indústria parte agrikultura ninian para bele absorve ita problema, ita-nia produtu sira ne'ebé maka liuliu ita, hosi ita-nia agrikultura sira prodús. Bele hapara importasaun? Ne'e, ita bele hapara importasaun, ita bele redús importasaun bebida sira-ne'e, ita bele prodús rasik, ne'ebé ho ita-nia kualidade ne'ebé mak bele, mai husi ita-nia to'os, ne'e? Mai husi ita-nia to'os rasik. Ha'u hanoin ne'e sei kontribui hasa'e ita-nia nutrisaun, bele kontribui mós redús ita malnutrisaun iha ita-nia rai-laran. Tanba ho ai-han ne'ebé ita prodús, ho kualidade ne'ebé ita iha, ai-han ne'ebé nutritivu, mós bele fó, bele redús problema malnutrisaun ne'ebé mak agora sei aas, maibé iha programa barbarak, maibé malnutrisaun kontinua aas iha rai-laran. Oke, di'ak, ne'e maka informasaun iha pájina 6 nian, ita kontinua ba pájina 7, pájina espesiál, eleisaun parlamentár tinan 2023. Tuirmai pájina 8, Bahasa, iha ne'ebá informasaun ne'ebé sai headline maka CNRT tuding Fretilin beli suara. Di'ak, ita kontinua ba pájina 9, opiniaun. Tuirmai pájina 10, jerál, iha ne'ebá iha informasaun primeiru maka SEA Games, atleta karate-do konkista medalla rua ba Timor-Leste. I ida tan mak desloka ba Kamboja, atleta taekwondo voli husu povu Timor-Leste nia orasaun. No ikusliu maka Timor-Leste derrota dala tolu, falla iha finalizasaun golu. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun. No ikusliu pájina 12, figura. Iha ne'ebá iha figura nasionál ida, Carlito da Costa. Promove valores no prinsípiu direitus umanus iha Timor-Leste. Iha ne'e Carlito da Costa fahe ninia esperiénsia kona-ba promove valores no prinsípiu direitus umanus iha Timor-Leste nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé maka hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé maka ohin ami fó sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál. Husi estúdiu, ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.